Казань Ҭаҭарсҭан иаҳҭнықалақьуп. Иԥшӡоу ҳаамҭазтәи ақалақь аҿы еиԥылоит мрагыларатәи мраҭашәаратәи акультурақәа. Ара инхоит хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым адинқәа ныҟәызго ажәларқәа. Ҭаҭарсҭани Аԥсни аиҩызара рыбжьоижьҭеи акрааҵуеит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы еиҳа аҽарҭбааит уҳәар алшоит. Ари Урыстәылатәи арегион аҿы ҳтәылазы уиаҟара инарҭбаауа информациа рымамзаргьы, ҳзызҵаауаз реиҳараҩык Аԥсны рыԥсы ршьахьеит. Дара ргәы иахәаны ирҳәон еицаҳзыфеидоу алҵшәақәа аазышьҭуа аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа аҩгангьы рыҿиараҿы илагаланы ишыҟало. Мы об этой стране много слышали. Тёплая страна, классная. Поэтому мы здесь думаем, если особенно с Татарстаном, это будет замечательно. Мы сами будем помогать от себя. У нас есть и предложения всевозможные. Сейчас вот как раз думаю, не поехать ли в Абхазию в отпуск. Где много солнца, там много сахара. Хорошее впечатление, хороший край земли, надо его как-то, надо, чтоб татары помогли вам. Казань иаҭаауа ари аҭыԥ ахь имааикәа аӡә дымцацзар ҟалап, ахаҳә шкәакәа иалху Кремль. Араҟоуп иахьыҟоу Ҭаҭарсҭан ахада иаҳҭынрагьы. Есышықәса имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аҟазшьа змоу аусмҩаԥгатәқәа иадрыԥхьалоит хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа. Казань аусҭкыларазы иманшәалоу ақалақьқәа ирхыԥхьаӡалоуп, аполитикатәи аглыхратәи центрны иҟоуп. Иҟалап ҳтәылақәа рыбжьара зыҽзырӷәӷәо аизыҟазаашьақәа ҳекономика иҵегь ашьҭыхразы алшарақәа аԥырҵар. Ииуль 23 рзы Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казань аҳаирбаӷәазаҿы итәеит Аԥсны Ахада дызҭаз аҳаирплан. Аԥсуа делегациа убасгьы иалахәын атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Асҭамыр Ҭаниа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Сериков, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Амиран Лагәлаа. Аԥснытәи аделегациа ирԥылеит Ҭаҭарсҭан апарламент ахантәаҩы, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр. Традициала ишаԥу еиԥш, ачаи аџьыкеи ачақчақи рнапы ианҵаны, амилаҭтә маҭәа рышәҵаны асасцәа ирзыԥшын аҭыԥҳацәа. Аофициалтә визит хацыркын Ҭаҭарсҭан ахада иабжьгаҩ Минтимер Шаимиев Раули Ҳаџьымбеи реиԥыларала. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Ҭаҭарсҭан ахада иабжьгаҩ иҳәеит Аԥсны азқьышықәсқәа иргәылганы иааго ахатә культуреи атрадициақәеи змоу штәылоу. Иазгәеиҭеит ҳтәыла аинвесторцәа адзыԥхьало ҭыԥны ишыҟоу, уи аҿиаразы алшара бзиақәа шаԥнаҵо. Аиԥылараҿы иазааҭгылан ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аҿиара амҩа иану аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адкыларазы иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы ҳтәыла ишақәнаго аҿиара шамамыз. Урыстәыла иҟанаҵо адгылареи ацхыраареи роуп иахьа ҳазну амҩахь ҳкылызгаз. Иара иҳәеит Аԥсны анапхгара хықәкыс ишрымоу Урыстәылатәи Афедерациа асубиектқәеи ҳтәылеи рыбжьара аимадарақәа рырҿиара. Уи шьақәнарӷәӷәоит Аԥсны Ахада Казань иҟазаара. Мы хотим сохраниться, мы хотим развить эти отношения. И я не сомневаюсь, такое же отношение встречное к нам и со стороны всех субъектов Российской Федерации. Мы активно общаемся, мы активно выстраиваем эти отношения. Сегодня наиболее активная сфера деятельности нашего государства — это аграрный сектор. При всём том, что мы небольшое государство, возможности уникальны в Абхазии. И самое главное для Абхазии — это туристическая сфера деятельности. Конечно, важна для нас тема инвестиций. Сегодня большое количество работ делается для того, чтобы эти инвестиции пошли. Рауль Ҳаџьымба Ҭаҭарсҭан иҟазаара аамҭа иалагӡаны даҭааит амедицинатә наукақәа рцентр. Уи аиҳабы еиҭеиҳәеит ари ацентр лшарақәас иамоу, рнапы злаку аус. Иҳәеит, ҳаамҭа иақәшәо еиуеиԥшым аоперациақәа рымҩаԥгаразы астудентцәа аԥышәа ду дырҳар шрылшо, уи азы иақәнаго мыругала ишеиқәшәо атәы. Ага. То есть вы уже чувствуете. То есть и попробуйте, например, я сейчас помогу. Вот попробуйте, удержите. Оттяните на себя. Анаҩс атәыла ахада даҭааит аҳәынҭқарра иреиҳау аҵараиурҭа хада Казантәи афедералтә университет. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аҵарадырра аганахьала аимадарақәа рырҿиара иахьа ихымԥадатәу азҵаарақәа ишыруаку. Ара аԥсуа студентцәа аҵара шрыҵоу азгәаҭаны, агәыӷра ааирԥшит уи аганахьалагьы аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара шалыршахо. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Ҭаҭарсҭан Ахада аамҭала иусқәа назыгӡо Русҭам Минниханов. Аиԥылара мҩаԥысуан Ҭаҭарсҭан Ахада иофициалтә резиденциаҿы. Раԥхьа рхала еиԥылеит ҩ-ҳәынҭқаррак рнапхгаҩцәа. Анаҩстәи аиԥылара иалахәын аԥсуа делегациа иалоу зегьы. Минниханов иазгәеиҭеит арегионбжьаратәи аусеицура Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аимадарақәа шдырӷәӷәо. Ҳара иаҳдыруеит шәекономика ашьҭыхраҿы ахыдҵа дуқәа шәҿаԥхьа ишықәшәыргыло. Уи ҳара ҳазнысхьоу етапуп. Уи аганахьала аԥышәа иҳамоу шәхы иашәырхәар алшоит ҳәа азгәеиҭеит Ҭаҭарсҭан Ахада инапы. инапынҵақәа назыгӡо. Рустам Минниханов иҳәеит, ахәаахәҭра-економикатә усеицура макьаназы уиаҟара аҿиара амамзаргьы, атуризми аҵарадырреи рганахьала аизыҟазаашьақәа ашьақәгылара ишаҿу. Аганқәа еибырҳәеит аусеицура астратегиатә хырхарҭақәа, ирыӡбеит аусутә гәыԥқәа раԥҵара, хадарала агроаглыхратә комплекс, атуризм, аргыларақәа, аенергетика аусхкқәа рҿы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, Ҭаҭарстани Аԥсни рыбжьара аиқәшаҳаҭра анаԥшаҵаҩыз 1994 шықәса рзы, уажәтәи авизит уи арҿиара иацхраауеит ҳәа азгәеиҭеит Ҳаџьымба. Аиԥылараҿы иҳәан аусеицура ахырхарҭа хадақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны иақәнаго адокументқәа шазырхиатәу. Аекономика аҿиара ахырхарҭа хадақәа ртәы акәын излацәажәоз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Ҭаҭарсҭан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩи ақыҭанхамҩа аминистри агроаглыхратә наплакқәа рнапхгаҩцәеи реиԥылараҿы. Иазааҭгылан Ҭаҭарсҭан ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа аарыхра аус шышьақәгылоу, ари аусхк аҿы алҵшәа бзиақәа раарԥшразы иҟаҵатәу. Ареспубликаҿы аарыхратә ҟаҵарабақәа ҳаракуп, иаԥҵоуп аҳәааӡарҭатә, аԥсатә ааӡарҭатә фермақәа, аҿиара бзиа амоуп ааглыхра. Аҳәынҭқарратә политика ахырхарҭа хадақәа ируакуп агроаглыхратә сектор аҿиара, аинвестициақәа ралагалара. Ареспублика ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ари аусхк аҿы аусеицура шазыхиоу атәы рҳәеит. Россия ставит немножко неподъемные требования, когда идут совместные акционерные общества, мы это знаем, да? Есть те тепличные хозяйства, которые почему-то в Турции пока слабо тоже работают. Есть какие-то моменты, которые держат. Хотя условия все признали замечательные для сельского хозяйства, для производства птицы и всего остального. Но если эти вопросы не решить, мы подготовили, как инвестировать у нас есть, мы на том это дадим. У нас даже есть люди, которые через нас работают с иностранными инвесторами, в Люксембурге и прочее, ребята, они тоже заинтересованы, если будут гарантии. То есть через Татарстан можно выйти на более высокий круг. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы аҳәынҭқарратә политика ахырхарҭа хадақәа ишреиуоу аграртә сектори атуризми афымцамчи рырҿиара. Дазааҭгылеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ацитрустә нхамҩақәеи ажь ааӡареи реиҭашьақәыргылара ишалагаз. Аԥсны Ахада игәаанагарала, уи иалнаршоит Урыстәылатәи аџьармыкьахь аԥсуаҩқәа рцәыргара. Рауль Ҳаџьымба ачаи аарыхра аиҭашьақәыргылара хымԥадатәуп ҳәа иазиԥхьаӡоит, уи иалнаршоит афинансқәа радыԥхьалара. Зыхә мариоу афымцамчи атермалтә ӡқәеи Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы рыҟазаара аинвесторцәа радыԥхьалара иацхраауеит ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Ҭаҭарсҭан ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵахоит аҭыԥ аҿы аҭагылазаашьа аҭҵааразы Аԥсныҟа иаауа аусутә гәыԥ. Хотим сделать для того, чтобы эти отношения с субъектами Российской Федерации были бы выстроены таковым путём, который нам бы позволил бы, позволил бы тем, кто придёт к нам, получить взаимовыгодное сотрудничество. На сегодняшний день говорить об Абхазии как о активно развивающейся стране не приходится. Мы прошли достаточно тяжёлый путь войны, послевоенного периода. При том, что в советское время Абхазия по многим показателям превосходила многие бывшие союзные республики, входившие в состав единого большого государства. Но мы имеем то, что сегодня имеем, к сожалению. Но Абхазия активно сегодня с помощью Российской Федерации, после нашего признания России и включения российских возможностей в дела Абхазии, сегодня ситуация меняется. Много переориентировали свои задачи и в первую очередь ставим вопросы развития агропромышленного комплекса в увязке с для нас очень важным направлением, это туристическая сфера. И третье направление, наиболее для нас очень важное в череде этих направлений, это энергетика. Гидроэнергетика Абхазии позволит практически очень сильно и активно влиять на все остальные процессы. Иусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны Рауль Ҳаџьымба даҭааит агроаглыхратә комплекс Казань. Ара иаԥҵоу ахәаахәҭратә система алшара бзиақәа аԥнаҵоит ақыҭанхамҩатә аалыҵ аарыхра знапы алаку ибизнес арҿиаразы, аахәаҩ ифеиданы зхаҭабзиара ҳараку афатә аихәаразы. Аԥснытәи аделегациа атехнопарк аҿы аусура шышьақәгылоу гәарҭеит, атәыла IT апотенциал рбеит. Асасцәа ирзеиҭарҳәеит апарк аинфраструктуреи абизнес-инкубатор ҳәа изышьҭоу ахархәареи ртәы. Ашәагақәа релектронтә система иалацәажәеит. Аԥсуа делегациа азҿлымҳара ду арҭеит апроект ауаажәларратә контроль, ақалақь аинфраструктура аиӷьтәразы ауааԥсыра ражәалагалақәа здызкыло, иара убас ауаажәларратә инспектор. Там у нас сейчас более 200 услуг. Также есть инфоматы для тех, у кого дома нет компьютеров. Они стоят в метро, в торговых центрах, везде, где люди собираются. Есть мобильное приложение, конечно, и есть круглосуточно работающий в этом здании на втором этаже контакт-центр, куда можно звонить. Аусутә визит аҳәаақәа ирҭагӡаны ихадарақәаз аусмҩаԥгатәқәа ируакын аӡтәы спорт хкқәа рзы адунеизегьтәи ачемпионат аартра ацеремониа. Рауль Ҳаџьымба асасцәа дахьуа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан. Аҵыхәтәантәи амш азы Аԥсны Ахада даҭааит иҷыдоу аекономикатә зона Алабуга. Уа аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа адыԥхьаланы еиуеиԥшым апроектқәа дырҿиоит. Алабуга аалыҵ знапы алаку аинвесторцәа рзы ҭыԥ маншәаланы иҟоуп. Ара аус руеит Форд, Хаиат реиԥш иҟоу агигантқәеи 20 инареиҳаны аилакқәеи. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит, урҭ рԥышәа ҳара ҳзы хра злоу акы акәны ишыҟоу, аинвесторцәа радыԥхьаларазы агәҭакқәа иҳамоу азгәаҭаны. Хымԥада, макьана адунеи зегь аҿы азхаҵара ахьҳамам иахҟьаны азинтә проблемақәа ацуп, аха уеизгьы ҳхы иаҳархәаша ихадароу асегментқәа алԥшаатәуп, иҳәеит Ҳаџьымба. Анаҩс аделегациа ақалақь Свиажск аҭоурыхтә-культуратә комплекс иаҭааит. Уи ҿыц еиҭашьақәыргылаз ақалақь атуристцәа адзыԥхьало ацентр хадақәа ируакуп. Аԥсны Ахада иҳәеит, ҳтәылаҿы аҭоурыхтә баҟақәа шырацәоу, аха атуристцәа рыбжьара ишақәнаго аӡыргара шрымам, еиҳарак Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҿы. Свиажск аиҭаиара аԥышәа ҳхы иаҳархәар шалшо ҳара ҳҿгьы. Иара убас изҭааз аҭыԥқәа ируакхеит Сабинсктәи амуниципалтә раион, арахә ааӡарҭатә комплекси Урыстәыла аџьмақәа ахьырааӡо иреиҳау афермеи. Аофициалтә визит ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ишцәажәараҿы иҳәеит, ари Урыстәылатәи арегиони ҳтәылеи рыбжьара еицаҳзыфеидоу алҵшәақәа аазышьҭуа аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа раԥҵара алыршахап ҳәа агәыӷра шимоу. Рауль Џьумка-иԥа, шәусутә визит азкуп ҳтәылақәа рыбжьара аусеицура арӷәӷәара, еицаҳзыфеидоу аизыҟазаашьақәа раԥҵара. Алҵшәақәас иаиуи ара шәыҟазаара? Алҵшәақәа даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ҳаицәажәарақәа рҟны хадас иаман ҳаизыҟазаашьа, аекономика аганахьала ацхыраарақәа, дара иахьа Ҭаҭарсҭан ԥхьаҟа ишцаз умбар залшаӡом. Иацы, жәацы ҳахьымҩаԥысуаз иаҳдырбаз даараӡа иџьоушьартә иҟоуп. Иахьа урҭ ирымоу ахархәарақәа аекономика ашьҭыхразы даараӡа ирацәаӡоуп. Ҳарҭ ҳанеицәажәоз апрезидент иакәу, егьырҭ аиҳабыра ракәу, рызегьы ирҳәоз акакәын, ишрызыхиоу ацхыраара. Арҭ амшқәа зегьы Казань шәыҟазаара аамҭа иалагӡаны имҩаԥыжәгеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Иарбан хырхарҭақәоу ҳара ҳзы еиҳа ихадараны иҟоу, иаҳзыфеидахо? Иахьа уажәраанӡа дара Татарстан имҩаԥыргахьоу, ҳарҭ ҳхы иаҳархәартә еиԥш иҟоу антәи исыԥхьаӡо, ақыҭанхамҩа иазку аусурақәа араҟа даараӡа алҵшәа бзиақәа рымоуп. Ҳара уи ҳхы иаҳзархәар, аекономика ашьҭыҵра азыҳәан даараӡа иманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Уи адагьы иара атуристтә зҵаарақәа, Татарстан имҩаԥырго даараӡа аусқәа еиҳаракуп, ибзиоуп. Уаҟагь даргьы изларҳәо ала, иҳацхраартә еиԥш, аҭагылазаашьа ҳарҭартә еиԥш иҟоуп. Ҳаицәажәон, ацхыраара ҳауртә еиԥш даргьы излацәажәоз, ҳара ҳауаажәлар, аусуцәа, ҳчинуаа абрахь иаашьҭны, аамҭала идырбаны, аԥышәарақәа иҵегь еиҳаны ироурц азыҳәан ацхыраара ҳарҭоит ҳәа убас ҳалацәажәеит. Уи адагьы иацы шәарҭ ижәбон, иҿыцу ахархәарҭақәа, абри акомпиутер, атехнологиа ҿыцқәа, иахьа уажәраанӡа ҳара иҳамам макьана уаҩҵас иҟаҵаны, дара иахьа абри рхы иархәан, аҿыц усурақәа имҩаԥырго, аекономика иара абиуџьети даараӡа иахәоит. Уаҟа ҳара ҳҟны абри аусқәа ҳзымҩаԥгар, сгәы иаанагоит, дара рыцхыраарала даараӡа ҳара ҳзыҳәан иманшәалоу усқәоуп ҳәа иҟалап ҳәа. Абрантәи ҳара иаҳгарц ҳалшои конкретно? Апрезидент ҳанеицәажәоз еибаҳҳәеит аусуратә гәыԥ аиҿкаара, дара рганахьалагьы, ҳара ҳганахьалагьы, рызегь аус еицуны, мчыбжьык, ҩымчыбжьа рыҩныҵҟа апланқәа шьақәыргыланы, нас убарҭ иара ацәаҳәақәа ҳрықәныҟәан уаҩҵас иҟаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵап ҳәа ҳаилацәажәеит. Сгәы иаанагоит, уи даараӡа алҵшәа бзиақәа ҳанаҭап ҳәа. Аганқәа зегь раҵкьыс ихадоу ҳәа, абри аекономика аганахьала, ари ацәажәарақәа анымҩаԥысуаз, аграртә политика азҵаарақәа, ҿыц иахьа атехнологиақәа рхы иадырхәо, ҳара ҳҟынгьы иаҳархәартә иҟаҳҵартә еиԥш, иахьа акыраамҭа ҳалацәажәоит аекономикатә ҭагылазаашьа ашьҭыхра аҟны иахьа дара ирымоу аԥышәарақәа абрахь ҳара ҳҟынгьы ҳхы иаҳархәартә еиԥш, экономическая зона ҳәа изышьҭоу. Араҟа даараӡа бзиан аус ауеит ҳәа ауп ишахцәажәо рызегьы. Урыстәыла иреиӷьӡоу абри аусурақәа абраҟа имҩаԥгоуп убри аганахьала. Ҳарҭгьы уаҩҵас ҳзакәанқәа рҿы абри аусқәа аҳарбар, сгәы иаанагоит, дара ҳацхраан, абарҭ иҿыцу ашьаҿақәа ҳзыҟаҵар, ҳҳәынҭқаррагьы ҳбиуџьетгьы, иара ҳаужәларгьы ирыхәартә иҟалоит. Ишԥажәбеи ақалақь Казань? Казань 20 шықәса инареиҳаны ашьҭахь ара сыҟан сара. Иумбар залшаӡом шыҽаԥсахыз. Ари ақалақь даараӡа еиҵыҵит. Аҿыц аргыларақәа имҩаԥго, иара ахаҿԥшра ақалақь даараӡа ԥыхьа иҟази иузеидкылаӡом. Аиаша азыҳәан, Урыстәыла аиҳабыра рыцхыраарала, дара рыбзоурала, ажәлар реидгыларала ара иҟаҵоу маҷӡам. Ԥыхьатәи реиҳабы Шаймиев ирымаз, илшаз, иара ижәлар икәыршан иҟарҵаз иахьа иара аҳәынҭқарра ианыԥшуеит, ҳнықалақьгьы иумбар залшаӡом даҽакала ишыҟалаз.